One Cúnaliyar Kandor zominor mazé 3.5 hát maçir bútore maa edde babore félaiya giyói. Ó musolman, one Arkanor zominor muhábbot sáriyóre arekkán kafer mulukot zaibolla kene onor dilor mazé tamanna giyói? Kiyamotor maçor din Cúnaliyar Kandor zominor muhábbot bad diyóre ze somosto manúic ól dec bidec zaibolla buliyóre gúitto laiggó, fak loito laiggó, musibotot fori zoódde no, ocántit fori zoódde no, kúciye kúciye zodi zoódde óile mere muhtarom dustó buzurgó, honottú zodi fusár goré, ó musolman, tui hon zominor manúic accíla, erfore híjorot goijjíla de híjorotor moksód buijjó né, abar tuáñr zominot zaibolla cesta no goró. Zomin yián to hono kafer ókkolor zomin rejistar goijjá zomin no. Duniyar zominor modde en hono itihas nai, ze itihas musolman ókkolore ekebare decottún tuli diyóre, taçai diyóre, kafer ókkole bosobas gorí fare de en hono pitibir hono zomin nai. Ekdin na ekdin Allah taala cóhid ólor rokto diyóre e musolman ókkolore zomin yiánor malik banai diye, alhamdulillah. Onottún zodi biccác no lage, onor dane bane decor mikká só, Filistinor musolman ókkolore zominor malik banai na naki no bana? Kacmirir musolmanor zominor malik banai na naki no bana? Afganistanor musolmanor zominor malik banai na naki no bana? Ó musolman ól, duniyar kafer ókkolor tawakkul gora félai do, duniyar president ókkolor tawakkul gora félai do. Allah saá de óile Cúnaliyar Kandor zominor malik banait fare de yián kolbor bútore rakí nizor zominor mazé kodom dibolla toiyari lo. Ó cababul muslimin, ó zuan ól, tuáñr zuan kelir somporke zodi sual goré de óile, tui zeno Allare hoi faro, "Hái Allah, hái Allah, añí Arkanor zominor mazé zuddor moidanor mazé cóhid óilam de, añí hakiki cóhidore ze rokto añár córilor mazé foijjíl, añár hóoror mazé foijjíl, Allah, e hóor diyóre añáre koborstanot diyé de, añár zen hannan haçi félaiye, han yián haça sóho añáre koborstanot dil de Allah. Arkanor zomin loibolla rokto dilam de, añí cóhid." En hoiyóre hoit faro fán, Arkanor zominor mazé rokto dibolla, cóhid óibolla, soledde halotor mazé añí donottún fikir yián sára dini talimor face face Kurani modarasa bondo gorí no fariba, moktob bondo gorí no fariba, modarasa bondo gorí no fariba, Furkaniya bondo gorí no fariba. Ei Furkaniyar usila loi, moktobor usila loi, madrasar usila loi, zuan ókkol zeéñtte Arkanor zominot zaibolla tamanna goribo, اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. Hái Allah, ze cúnali zominor manúic félai rakí Allah, hái Allah, zomin yiánor mazé zaibolla, hái Allah, zuan sóho añára beggúnor bútore takot foida gorí do. আগমন, শুভেচ্ছার স্বাগতম। প্রধান বক্তার আগমন। নারায়ে তাকবীর, নারায়ে তাকবীর, নারায়ে তাকবীর। আল কোরআনের আলো, আল হাদিসের আলো, আল কোরআনের আলো। প্রধান বক্তার আগমন। নারায়ে তাকবীর। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah ze onore mokluk hísabe duniyar zominor modde foida goijje, one mokluk hísabe onor nizor hamai goribolla nizor gorottún bair óiyore onor fotistánor mikká giyo, onor kormostolor mikká giyo, onor moidanor mikká zai, one bazarot zaiyore bazarottún inkam gori gorot aibolla só, onor dilor maze e dakkagan honodin háiye né? Onor hayat moutor malik ze Allah, Allah pak Robbul Alamin onor mout ziyán asé yíanore hon zominot goribo? One hailla binna ki goriba? Azinna gorot aiyore ki goriba? Yían onor cahidar bútore nai, onor targetor bútore nai de yían, onor kudurotor bútore nai, onor coktir bútore nai de yían, one honodin ekka kéyal gori saila nai. Ó duniyar musolman ól, onottú zodi e hotágan zodi zehénor maze tákito, Añí ze bazaror mazé bazar goittó zair, córnor duanor mazé córno besa kina goríbolla zair. Añí bonda bazaror mazé bazar goittó zair, bazar loiyóre górot aicúm. Hái Allah, bismillahi tawakkaltu alallah. Bismillah hoiyóre górottu neillí, abar górottúne bazaror dhula loi, thiañr buska íba loi, thiañr hoilla íba loi. Añár fuaindor cehera dusára bar sai faijjum né náki no faijjum, ín beggún onor kudurotor hotá. Yián zodi bonda zodi kéyal goríto, ó Allah, one ze añáre foida goijjó, añí bazarot zaiyóre abar góror mazé torharir buska loiyóre, thiañr buda loiyóre góror mazé zodi aito saidde óile onor sohojugitar dorkar, onor nosrotor dorkar, onor mododor dorkar. Yián zodi bonda Allar loiyóre selendar óiyore górottu neelito, bonda íba moilleyó cóhidi mora duniyaittú morito, alhamdulillah. Kintu aijja añí onor mottán fotogaçe endilla ói mori zargói, kiyó garit tole ói mori zargói, kiyó endilla musibotot fori mori zargói, kiyó bazaror mazé gúm zai félaiye, kiyó góror mazé gúm giyé dé mori giyói, kiyó raite raibbar hanor mazé hedfon golai de halotor mazé duniyar zominottú entekal formai. Ó bonda, onor mottán zodi moribar age zodi onor tawakkullan zodi Allar dorbaror mazé óito, mari fare de Allah, hábai fare de Allah, bazarot zonor rasta ektiyar gorí donor malik Allah, ar bazarottún dusára bar góror mazé ferot aiyóre fuaindor cehera sonor torika rasta gorí donor malik Allah. Añí zodi mufti sáb ói dóile, muhaddis sáb ói dóile, muhtamim sáb ói dóile, añí zodi mastor ói dóile, daktor ói dóile, injiniyar ói dóile, añí zodi somazor sordar bonni dóileyo, neta bonni dóileyo, añár Allah zodi añáre kodom ziba di, íba dusára bar laribar zodi takot no de dóile, añí bondattún bazar zaiyóre bazar gorí fuaindore hábaibar takot no táibo. Hé Allah, añí kodom ziba di, íba kodom íba donor fore dusára uggwá kodom abar tuliyóre dibar malik one Allah. Allah hoódde, ó bonda, e tawakkul gán zodi añí fari de yián zodi tui bonda gorí faijjó dóile, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó bonda, tui nek amol goródde añí Allare faibálla, nek amol goródde jonnot faibálla, añí Allar rozamondilla, tui azinna minna añí Allar uore zodi ekin edde eklasor niyote tawakkul gorí faijjó dóile, añí Allah tor somosto guná beggún maf gorí di, tor jonnotor fathai donor zimma yó añí Allaye loilam, subhanallah. Kintu bondare Allah ekkán takot diye, cokti diye, íba mone gorédde añár zuan hali yián loi, añár lidar yián loi, añár zimmadari yián loi, añár elomor zur yián loi, añár takot yián loi, añár cokti yián loi, añí sailé bazarot zai faijjum, añí sailé lidaror sitot boi faijjum, añí sailé zimmadar boni faijjum, añí sailé endilla komotaban boni faijjum, añí sailé añáttu mone zeikká mone hoikká sai faijjum, zeikká mone hoikká zai faijjum. Allah hoódde, bonda, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah edde onor Ayatul Kursir modde formaiye, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah hoódde, ó bonda, sára duniya beggún añár ek hátor muçor bútore, añár hátor baire honó uggwá fata yó loribar komota nái, honó maincóttun ekká zoban dara kúci dahónor komota yó nái. Honó manúic hainto sailé hañdi no faribó, honó manúic añcito saádde óile añci no faribó, honó manúic añçito saádde óile añçi no faribó, honó manúic kúci goittó saádde óile kúci gorí no faribó, honó manúic honó manúicoré zulum gorí, nirzaton gorí, ottásar gorí duniyar zominor mazé mozlum banaito saádde óile mozlum banai no faribó, honó manúicoré komotaban banaito saádde óile komotaban banai no faribó. Sára duniyar pilet yián añí Allah pak Robbul Alaminor hátor bútore, subhanallah. Tóile fura duniyar razotto Allar zodi hátor bútore táke de óile, bonda nizor pawar, nizor takot, nizor cokti, nizor izzot, nizor abru, nizor cúndoijja, nizor foicá, iín beggúnoré nirbor gorí bonda duniyar zominor mazé uggwá kodom donor honódin takot raké, honódin no raké. Tóile beggún Allar, Allah gorit fare, siyar yíanor mazé Allah buá gorait fare, siyar yíanottú Allah abar córait fare. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Allah sailé razar kómota dit fare, Allah sailé Amerikar president banait fare, Allah sailé Rohingyar neta banait fare, Allah sailé boro alem banait fare, Allah sailé boro muháddis banait fare, Allah sailé fura somazor zimmadar banait fare. Iín beggún Allar kéla, Allar kélar baire duniyar honó manúic zominor modde uggúa kodom dibar takot no raké. Subhanallah. E hotágan duniyar maincé zodi zehénor mazé banilo, manilo, yiánor nam óilde Allah beggún fare de yíanor tawakkul. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé honókiye zodi Allah fare de yíanor tawakkul gorit fare, Allah banda íballa bóle hár jinícor mazé kafi ói, jonnot foijjonto diballa bóle Allah zimma ói giyé. Subhanallah. Ebar añára ekটু sinta gorí. Arkanor musolman ókkol Arkanor zomin sári aiccé de ho bosór óiye de? Ho bosór? 8 bosór. Ekkán yián hoilé céc no óibo. Ere registar kemp zuún asé, fusár gorí sógoi, 30 bosór, 35 bosór. Zodi Saudi Arobor zominot zo, Mokka Córifottú fusár goillé hozonottú hoto ho bosór óiye? Hoóde añár boyos óde yá 98 bosór óiye otóba 88 bosór óiye. 3 bosóror mazé añár maye kulot loi eçé agiyé, eddúror mazé añár boyos 85 bosór óiye. Subhanallah. Ho bosór? 85 bosór óiye Arkanor zomin sáijje de. Eéñttú óite fúnedde zominot zagói faijjúm, duniyar president ókkole, duniyar raza ókkole, duniyar badcá ókkole, Rohingya manúic mozlum de étolla, nizor decót ferot dibolla, nizor decót foóñsai dibolla, hámica cesta gorát asé, musolman kantri ókkol mili, somosto boddin kantri ókkol beggún mili, Arkanor Rohingya musolman ókkol mozlum de étolla, eçe foóñsai dibolla cesta gorát asé. 6 mac fore, 7 mac fore, 8 mac fore, 1 bosór fore, zaigói faribá, cúdu hotá yián fúnar mazé, kintu aij foijjonto Arkanor musolman kiyóttu 8 bosór, kiyóttu 30 bosór, kiyóttu 20 bosór, kiyóttu 80 bosór foijjonto giyé zominottú niyoli agiyé de, aij foijjonto zomin saibar ki no óiye ze, cúzuk no óiye. Somossá hoçé? Mosibot hoçé? Mosibot óilde añáráttu tawakkul accíl de dec loi dibo de hoçiyar razaye, Amerikar razaye. Dec loi dibo de hoçiyar president, pitibir sobsaite cokticali president ókkole dec loi dibo. Tawakkul accíl de hoçé? OIC-r 57 wan dec ókkol beggúne mili dec loi dibo. Tawakkul accíl de hoçé? Kiristan ókkol mili dec loi dibo. Tawakkul accíl de hoçé? Sára pitibir boro boro lidar ókkol miliyóre dec loi dibo. Allah hoódde, mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar honókiyottún dec loi dibar kómota nái. Dec zodi loito mone hoódde óile, onor hók zodi onottún faito mone hoódde óile, Allah taala hoódde, bonda, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye decor malik banait fare, Allah saile tuáñgor manúicore fokir banait fare. Ze manúic dine uggúa uggúa cárt faldaito, dine ek zura ek zura hoor faldaito, endilla manúicore foijjonto nizor dami hoorore kúçattún loiyóre, fetittún niyalaiyóre, almalittún niyalaiyóre, nizor gaar mazé fiñdibar foijjonto cúzuk no de. Ibar nam Allah, endilla fare de ibar nam óilde Allah. Ze zominor modde manúic ólor bahaduri, tuáñgor ókkolor bahaduri, gorib ókkole sai táki de, mera muhtaram dustó buzurgó, brain ókkol idea goittó de ítarar lidari, tuáñgor ókkolor lidari duniyar manúic ól beggúne sai táki de halotor mazé, gorib ól beggún fokiror moto boi táki de halotor mazé, Allah pak Robbul Alamine en ekkán kuduroti zahér gorí diyé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gorib óliyo, tuáñgor óliyo, tuáñgor banai diba yó añí Allah, gorib banai diyo íba añí Allah. Ziba tuáñgor dahá zar, íbare muhurtor bútore gorib banai donor malik añí Allah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nizor zomin háranor fore, nizor sompot háranor fore, nizor takot háranor fore, nizor lidargiri háranor fore, nizor somosto dhon sompot beggún céc goron. gorónor fore, aññí edde honottún zodi ehóno buzonor no aiyé, iín beggún fare de íbar nam Allah. Iín beggún fare de íbar nam Allah. Ze manúic Kutufalong bazarot zaiyóre nizor fuaindáre hábaibar niyote bazarot giyé, ar bazarottún ziyata ferot no aiyé, manúic ókkole dóradóri goríyore MSF or haspatalor bútore dhukaiye. Kissúkkon fore abas aiyé de, folana folanar nati eto boro dami neta, eto boro moulana sáb, muhaddes sáb, rastar maze eksiden óiye, faijja manúic beggúne dóriyore haspatalor bútore dhúkai diye. Haspatalottu dhaktore riport dedde, onor manúic loi zagói, manúic duniyaittú entekal formaiye. Allah pak Rabbul Alamin saile bonda íbare ziyata yó aní faitto, bonda íbare Allah taala beraimma yó rakí faitto. Kintu Allah taalar hékmotor maze manúic íba duniyaittú entekal ónnan asé de etolla Allar kader kudurotor kobzar maze manúic íbar zan kobza goijjé accíl de etolla, manúic íbar hayat céc ói giyé de etolla, fuaindor sokor fanir maddome somazor manúicor hañsé elan diye, añár baf ar duniyait nai, añár bái ar duniyait nai. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominor maze mar feçottú fuain zonmo, abar duniyar zominottu manúic ól nami dami manúic duniyaittú entekal ó. Ín beggúnor moksod óilde Allah taala duniyar zominor maze ze somosto manúic ókkol foida goijjé, ze somosto manúic ól hayate asé, ei somosto manúic ókkolottún Allar uore biccác aiyón. Allah mari yó fare, Allah duniyar zominor maze manúic ziyata gorí fare. Mar feçottún baf edde mar nuktar fuçar maddome duniyar zominor modde maiyafua edde morotfua foida goronor malik Allah. Añár babar fuare gúm zaibolla sailam de fozorot uçí, Idor nomaz foribolla sailam, fozoror nomazor fore añár babar zibonot sokku dekibar suzuk nai. E añár bafore mari felonor malik Allah. Añár egana gucthí, añár mare tiya ziyata accíl, sokal bela mare loiyore añár nanar góror maze beraito zaibolla sailam. Añár ma ratiya dui sokku bondo gorí sirodinolla duniyar zominottú entekal ói giyé. E entekal gorí fare de, abar ziyata rakí fare de, manúic duniyar maze ma edde bafor nuktar fuçar maddome anit fare de, íbar nam óilde Allah. E Allah Kuranor maze ki hoódde hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin ma boinain ókkol, Allah taala Kurane Kerimor modde ayat donore Rosulor maddom diyore zanadde, ó nobi Muhammod, onor ummot ókkole onottún zodi fusár goredde óile, onore zodi en hoódde óile, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Ó nobi Muhammod, onottún zodi fusár goredde óile, ó nobi Muhammod, añárattú zuwa kélar maze faida de ki, añárattú nicá hánar maze faida de ki? Nicá hádde óile manúicottún honó thencon no táke, nicá hádde óile manúicottún honó dóronor ferecani no táke, nicá hádde óile fuaindor hábonor thencon no táke, nicá hádde óile fuaindore lalon falon goronor thencon no táke. Fua zodi biyaraimma ódde óile, bou zodi biyaraimma ódde óile, ma zodi biyaraimma ódde óile, nizor elakar manúic zodi ocáhai ódde óile, nicá háiye de manúic íbattún honó thencon nai, íba honó ferecani sára duñrit fare. Tóile nicá háonor maze añárattú faida de ki? Erfore zodi zuwa kélar maze zodi faida dekedde óile, onore zodi hoó, ó nobi Muhammod, zuwa kélar maze tuáñra faida de ki? Zuwa kélar maze 1000 tiya maille honó somoi 10,000 tiyar malik bone, 1 lak tiya maille honó honó somoi 10 lak tiyar malik bone. En zodi faida dehádde óile, one hoiba, وإثمهما أكبر من نفعهما. One hoiba de, zodiyo nicá hánar maze duniyabi faida dehá zar, nicá hánar maze matá zodi thencon gorónottú basi tákedde dehá zar, thenconottú zodi basi táki faredde óile, zuwa kélar maze honó honó somoi faida dehá zadde óileyo, ó nobi Muhammod, one hoiba de, e zuwa kélar de, endilla nicá hánar maze ze gunagin asé, e faida óibo de, inottún aró dhabol beci boro guna óibo. Allar nobir maddom di Sára duniyar musolmanor maiyafua morotfuare talim dedde. Ó musolmanor maiyafua morotfua, nicá hon yián eto boro guná, ar zuwa kélon yián eto boro guná. Duniyar manúic zodi lukai lukai zodi guná goredde óile ekkán guná, ar zodi zahiri bahiri zodi guná goredde óile dhobol gunár malik bonibo. Otoco Allah pak Robbul Alamine añí edde onor soledde mac ín somporke Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala añárare hondilla muhabbotor nozore sai asó. Allah jonnot banai raikké, jahannam banai raikké. Allattún bondare jahannamot dibolla mone no hoór. Allattún hámica bondare jonnotot dibolla mone hoór. Etolla Allah hoiyé de, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها." Hono manúic zodi nek amol ekkán goredde óile, Allah taala manúic íbar amolnamar maze 10cán sóab lekí dibo, alhamdulillah. Ar zodi guná zodi ekkán goredde óile, guná cúdu ekkán lekíbo. Tarfore yó hoibó de, "Ó feresta, añár bonda zibá guná goijjé, íbar cúdu ekkán guná lekíbi, thík asé, e gunágan tui toratori no lekís, 6 gónthar fore tui feresta e gunágan lekíbi." Allah taala eto muhabbot dahaiye bondare. Ó bonda bondi ól, Allah saito buli nek amol goille 10cán neki, 10cán sóab lekí dibo hoi ekkánor bodola. Ar guná goijjé de óile 10cán guná lekíbolla hoi faitto, faille aró dhabol gorí lekíbolla hoi faitto. Yá dhabol no hoó, zedún guná goijjé cúdu ídun lekíbolla hoiyé. Ar ídun lekíbo de lekíbo, nek amol goille zon cáñte cáñte lekí fela. Ar nek amol goijjé de óile, bura amol goijjé de óile yíanore cáñte cáñte no lekíyo. 6 gónta foijjonto añár banda bondire cómoi diba. Hono añár banda bondi fuañitta uçíyore hono Allare hoó, "Hái Allah, añí no buzíyore guná gorí félai Allah. Hái Allah, añí suri gorí félai Allah. Hái Allah, dhahaiti gorí félai Allah. Hái Allah, añí manúicor zulum gorí félai, ottacár nirzaton gorí félai Allah. Añí folanar maiyafuar izzot nosto goijjí, morotfuar izzot nosto goijjí Allah. Folana alemor mosóidor madrasar Kuranor hadisor birodita gorí félai, murubbiyane keram ókkolor sáñte biyadobi gorí félai. Hái Allah, añí no buzí goijjí. Hái Allah, céc ratiya uçí onore hoóir Allah, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Duniyar zominor agunore, oinore hátor tollar maze loibar kómota nai Allah. Hái Allah, ahérotor oin óittor 1000 gunnattún aró beci gun tes óibo hoddúr na Allah. Hái Allah, duniyar zominor oin zodi bordac gorí no faridde óile, añí samainno oforad gorónor harone añí ahérotor oin añí bordac gorí no faijjum Allah. Allah hoódde, ó feresta, añár bonda fuañitta uçíyore ki hoódde tui fuinto laiggós né? Añár bonda hoódde jahannamor oin añí bordac gorí no faijjum. Ó feresta, sakki tákis, tui to hono no lekós. Añí Allah bonda íbar guná ín beggún maf gorí di, alhamdulillah. Endilla guná maf saibálla Allah taala musolman ókkolore 12wán macor maze sairgán mac beci boro boro mac hoiyé. Romodanul Mubarakor fore sairgán mac beci boro boro mac. Zulkaada, Zulhijja, Muharrom, arekkán macor nam óilde Rojob mac. E mac yián zodi onora faiyó de óile, Allar nobi añí de onore dua cikká diyé, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Muhaddisine keram ókkole inor cán mormo kúlasa boyan gorer. Ó duniyar musolman, Allah zehetu Kurane Kerimor ektu fore zaiyóre hoiyé, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, macin zodi tuáñra faiyó de óile nizor nofsore nize zulum no goijjó. Maáre hoctó di dibar, maáre hoctó no diyó. Bafore hoctó diyó dibar, babare hoctó no diyó. Báiyaindore hoctó diyó dibar, báiyaindore hoctó no diyó. Egana gucthí ókkolore hoctó diyó dibar, egana gucthíre hoctó no diyó. Alemor bifokké slogan dila dibar, slogan no diyó. Madrasar biruddé slogan diyó dibar, slogan no diyó. Allar rastar mazé nizor roktore bilain gorí diyóre cóhidi mortoba hásil gorónor fisali laiggé de manúic ókkol, ibár fisali yiánor mazé lagi no táikko. Fisali laiggé de yiánolla touba goró. Maáre hañdai de yiánolla touba goró. Bafore hañdai de yiánolla touba goró. Alemor muk hála goijjé de yiánolla touba goró. Murubbiyane keram ókkolor muk hála goijjé de yiánolla touba goró. Murubbiyane keram ókkol, zimmadar ókkolor hotár baire kodom maijjé de yiánolla touba goró. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Tuáñra nizor nofsore nize zulum no goijjó. Guná goijjé de yiánottún ekka firi aiyóre, ekka Romodonul Mubarakor mazé zeno thánda mezaj loiyóre ebadot gorí faro fán, e macinor mazé ekka gunáttún ekka foriskar ói zogói. Kintu añí dónor amol, yián ze Rojob mac, yián añár kolbot nái, yián añár zehenot nái, añár zehenor mazé asé de yián to Januari mac, yián to Januarir 2 taríkka mac, yián to Januarir 1 tarík, 2 tarík, añár zehenor mazé endilla Arobi macor mukosto nái. Otoco Allar nobi hadisor modde ze torika batai diye, torika onuzayi Allama Acrof Ali Tanobi rohimahullahu taala alaihi formar, duniyar zominor modde hono elakar modde zodi imam saheb soho hono manúice zodi Arobi macor tarík zodi zana no táke de óile, Arobi mac zodi yad no táke de óile, e somazor manúic beggún kobira gunagari, nauzubillah. Etolla fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún macin somporke tahkik zana tákon dorkar. Añí dóne Januari macor nam zani, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, iín añárar fuain de mukosto zane. Kintu añárar fuain soho añára bura ónor foriyó Muharram, Safar, Robiul Awwal, Robius Sani, Jumadul Ula, Jumadus Sani, Rojob, Caban, Romodon, Cawwal, Zulkada, Zulhijja, iín añí no zani de no zani, añár fuaine no zane. Ulamaye keram ókkole zodi mukosto no rakíto, somazor manúic beggún gunagar bonda bondi ói zaito. Etolla mac yiánor añí dónottú zodi kodor goittó mone hoó de óile, mac yiánor mazé añí dónottún ebadotor hárore barai diyóre, nizor nofsore zulum gorónottún añí dónottún firi aá foribo. Ó cababul muslimin, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Ruáingga musolmanor nojuwan ól, Allah taala onor ekkán sobabiyot dan goijjé. Kiyamotor maçor din yiánor somporke zodi onottún sual goré de óile, onor sobabore Allah taala kiyamotor moidanor mazé ek kodom samne ogrosor óite no dibo. Ze sobabiyotore deki maiyafuainde onor cúndoijjo zaher goré, ze sobabiyotor mikká deki manúice tuáñre zamai banaibálla sar, ze sobabiyotor mikká deki tuáñre lidar banaibálla sar, ze sobabiyotor mikká deki tuáñr hátor mazé toluwar dibálla sar, tuáñr hátor mazé ostro dibálla sar, onottún aró dami dami sobab, sobab ókkol koboror bútore añddi foijjonto goli foñsi céc ói giyé de, onottún ekká endilla tolfoijja kobor dekíle, tolfoijja koboror mikká onottún zehen no zane. کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گئی، تن بدن سب گل گئی، پھر شکل صورت کیا ہوئی؟ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún aró cúndoijja musolmanor maiyafua morotfua, koboror bútore zaiyóre foñsi goliyóre añddi foijjonto nosto ói giyé de, tarfore yó onottún zehenor mazé no aiyér né? Onottún aró somazor mazé cúndoijja ar kiyé no accíl? Onottún aró pawar wala ar kiyé no accíl? Onottún aró komota wala ar kiyé no accíl? Somazor mazé one añçile rastar mazé lal galisa bisái dito de, onottún endilla, onottún aró dami dami manúic ól koboror bútore fóñsi giyé de, onottún ekbar oddó zehénor mazé yián no aiyér nái. Etollá Allaye ze háyat diyé, háyat yiánore mulloban bano, háyat yiánore zuwa kélar mazé nosto no goijjó, háyat yiánore nicá hánar mazé nosto no goijjó, háyat yiánore zuwa kélar mazé, zena kuror mazé, zenar mazé cómoi donor mazé nosto no goijjó. Zuwan keli ókkolor zuwan keli ziyán asé, yián hótom goríbolla tinnán bóle boro boro jinis asé. Ek nombor, ó cababul muslimin, musolmanor zuwan ókkol, onor zuwan keli ziyán asé, yián nosto gorí félaibo de tinnán amolor bútore ekkán amolor nam. One zodi duniyar zominor modde sokor maiddom diyóre, théngor maiddom diyóre, hátor maiddom diyóre, onor azai johár diyóre, onor jisim fottí ekkánor, fottí ekkán en en kissú ongcó ókkol asé, zine zena gore, e somosto ajesa ókkolore onottún zenar gunáttú basa foribo. Ek nombor, one zodi onor matá óite loiyóre théng foijjonto, át dara, théng dara, onor zoban dara, onor icára ingidor dara, onor corom zagar dara, onor hár ekkán jinisor dara zine zenar gunar mazé camil óit fare, one zodi inore zenar gunáttun zodi basaiyé de óile, Allah taala onor zuwan keli yiánore ekkán dami háyat banai dibo, alhamdulillah. Dui nomboror modde, one zodi onor fet ziba asé, ek biyoitta fet, fet ibare zodi hárami jinisottú one basai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onor zuwan kelire yó dami somoi banai dibo, alhamdulillah. Tin nomboror mazé onor zoban ziyán asé, e zoban yiánore zodi one háraf hazottún basai zodi nek amolor mazé lagai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin onor zoban yiánor usilai onor zuwan kelire Allah taza banai di, Allah zuwan keli yiáne zuwan halotor mazé ebadot goille ze moza faiba, one zodi dawot dara zodi zoban yiánore foriskar rakó de óile, bura hale foijjonto Allah taala onor zuwan keli yiánore taza raki ebadotor mazé moza dibo, alhamdulillah. Ó cababul musliminor ruhanjiyin, Arkanor zubuk ól, samnor bobiccotolla onor takot, samnor bobiccotolla onor cokti. Añárar maa ól baf ól zine bura ói giyói, iíne zuddor moidanor mazé honó ostro dóribar cuzuk nái, zuddor moidanor mazé honó toluwar dóribar cuzuk nái. Añárar maa ól góror bútore tákiyóre honó zuddor toluwar dóribar, ostro dóribar takot eto beci óito no. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana óite loiyóre aij foijjonto zoto gozuwar itihas onora kúli so, zoto zuddor itihas tarik one kúli so, cabab ólore samne diyóre, cabab ólor zuwan kelir coktir diyóre, Allar nobi samnor mikká ogorocon óiyore, Allar nobir maddom diyóre, cabab ókkolor modot loiyóre, Allah taala zoto pitibir zominor modde musolman ókkolore Allah taala faida foóñsaiye, e briddo manúic diyóre eddur faida foóñsai no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor théngor tole ze zominnan one santat diyóre uiththó laiggó, one honodin sinta goijjó né musolman, e zomin yián to añár zomin no. One honodin fikir goijjó né, ze zomin diyóre añí córnor bebca gorí, ze zominor mazé théng diyóre añí boro faikari duanor malik boinní, ze zominor mazé théng diyóre añí modrasa kúlli, mosóit kúlli, ze zominor mazé théng diyóre añí boro bazar banai, ze zominor mazé théng diyóre añí boro duanor malik boinní, e zomin yián to onor no, yián one honodin fikir goijjíla né? Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zodi onor zuwan keli ziyán asé, yiánore cokti takotwar banaiyóre, one لإعلاء كلمة الله, nizor decólla zodi one haz goríbolla soón de óile, onor zuwan keli yián loiyóre, onottún en ekkán zominor mikká kodom diya foribó. Ze zominor modde burai yó bad no de, ze zominor modde nafak kafer óle, murubbi yó bad no de, mastor ó bad no de, daktor ó bad no de, biyoli maiyafua yó bad no de, endilla hamela maiyafua yó bad no de, buzurgo yó bad no de, gura bacca yó bad no de, bura maa de baf ó bad no de, biyaraimma yó no sa, araimma yó no sa, gorib ó no sa, dóni yó no sa, ze zominor modde onor nagi háitte de zomin, házir nabinne zomin awaz der Allah, ze zominor modde قال الله قال الرسول sollile zomin, Ei zominor modde kafer ókkole zuta loi añçer de, añí zominottún bordac no óir Allah. Hái Allah, 40 lokko Ruáingga musolman ókkole e Kuran wala zomin, hádis wala zomin yíanore félaiyóre ek ekzon ek ek decór mazé cómoi haçar. Kiyó fuaindor muhábbotot fori, kiyó bebsar muhábbotot fori, kiyó endilla nizor monfaator mazé, bestor mazé fori giyé Allah. Hái Allah, one zodi añí zominore hókum don de óile, añí zomine nafak kafer ókkolore dui bák goríyore zominor bútore golai félaiyum. Zendilla Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gorí zeéñtte Modina giyé, Allar nobir zeéñtte kafer ókkole rastar mazé fattór mare, Allar nobi zeéñtte bordac gorí no fare, Taifor zominor mikká zeéñtte sofor goijjé, Taifor manúic ókkole zeéñtte, kafer ókkole zeéñtte Allar nobire fattór mare, Allar nobi bordac gorí no fari, Taifor zomin diyóre zeéñtte abar Mokka Corif wafes aiyér, e rastar mazé fojoror nomaz zeéñtte foijjé, jin zatiyo zun asé ín beggún Allar nobir nomazor mazé fojoror nomazor kerator awaz fúni somosto jin ókkol beggún musolman ói giyé, subhanallah. Erfore jin ókkole Allar nobire hoó, ya Rosulallah, one ze Kurane Kerim telawot goijjó, e Kuran to sótto hotá, Allar kalam, duniyar hono manúicor banaiya hotá no. Onor Taifor manúic ókkole kene fattór maijjé, añárattún ar bordac no óiye. Ya Rosulallah, one zodi añárare ordar don de óile, añára jin ókkol beggúne zaiyóre e Taifor zomin, Mokkar zominor ze somosto kafer ókkole onore hocto diye, ín beggúnore añára zomin siriyóre dui bák goríyore zominor bútore golai diyum, otóba zomin yíanore uldhaiyóre manúic ínore añára mari félaiyum. Allar nobittú ummot ókkololla eto muhábbot. حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Allar nobi uggwá musolman bonon, kafer musolman bonon. Allar nobittú eto muhábbot, jin ókkolore hoó de, jin zati ókkol, añí zodi ejazot di de óile, Allah onorare hókum diyóre onorar maddome zodi manúic ínore zominor bútore golai félai de óile, zominor nise félai de óile, añí hailla binna Taifor zominot, Mokkar zominor mazé kolimar dawot hári diyum, hoó na. Yá, Arkanor kafer ókkolore, Arkanor zomin, ze zominor modde Kuranor telawot sollil, ze zominor modde hadisor telawot, somosto sahá sittar telawot sollil zomin, e zomin azinna binna hañde Allah, e zomin to musolmanor zomin, añí zominor siyar banaiyóre Arkanor musolman dec bidec giyé, kiyó Kanadar rasta dórer, kiyó Amerikar rasta dórer, kiyó Malaysiar rasta dórer, kiyó Australiar rasta dórer. Ó musolman, onor bútore gairot fori giyé, yián to añárattú buzon no óiye. Onore zodi sorkare foóñsai diyé de óile añárattú hono afotti nai. Hono musibotot foriyóre bidec za foijjó de óile yián añárattún hono dóronor afotti nai. Kintu one muhábbot kolbor bútore rakí, bálobacá rakíyore ze zominor loi, ze zominor mazé théng dibolla muhábbot raikto saiyó, one ekká gorí sinta goijjó né? Allar nobi Mokkattún hijrot goríyore Modina giyé, abar dusara bar Modinar zominor mazé accíl de yián onottún zehénor mazé asé né? Allar nobi Mokkar zomin hijrot gorí zaibár somot Allar nobi fisor mikká sai sai sókor faní félai félai, "Ó Mokka, ó Mokka, tuáñre félai añáttu zaito mon no hoór." Allar nobir hijrot diyóre cúdu Arkanor musolman no, sára pitibir musolmanore talim diyé de ki hoit faro né? Ó musolman, ze zominor modde onor ma, onor dada dadi, onor nana nani zominottún awaz der, ó nati futi ól, azinna binna tui añár kobor ziyarot goráite nai, koboror mazé cánti faitam. Añár ma, onor ma awaz der, onor faijja koborostánor bútottún. Ó futain, cúkkurbare tuáñrar telawotor maiddome añí koboror mazé baf cántit tákidam, ma cántit tákidam. Cóbe borat, cóbe kodoror rati aiyé dé óile manúic ókkole zeéñtte kobor ziyarot goráito zaito, há, bafe koborostánor bútore cánti faito, ma koboror bútore cánti faito. One cúnali Arkanor zominor mazé 3.5 hát maçir bútore ma edde babore félaiya giyói. Ó musolman, one Arkanor zominor muhábbot sáriyoré arekkán kafer mulukot zaibolla kene onor dilor mazé tamanna giyói? Kiyamotor maçor din cúnali Arkanor zominor muhábbot bad diyoré ze cómosto manúic ókkol dec bidec zaibolla bóliyoré gúitto laiggó, fak loito laiggó, musibotot fori zoódde no, ocántit fori zoódde no, kúciye kúciye zodi zoódde óile mere muhtarom dustó buzurgó, honottú zodi fusár goré, ó musolman, tui hon zominor manúic accíla, erfore híjorot goijjíla de híjorotor moksód buijjó né, abar tuáñr zominot zaibolla cesta no goró. Zomin yián to hono kafer ókkolor zomin rejistar goijjá zomin no. Duniyar zominor modde en hono itihas nai, ze itihas musolman ókkolore ekebare decottún tuli diyoré, taçai diyoré, kafer ókkole bosobas gorí fare de en hono pitibir hono zomin nai. Ekdin na ekdin Allah taala cóhid ókkolor rokto diyoré e musolman ókkolore zomin yiánor malik banai diye, alhamdulillah. Onottún zodi biccác no lage, onor dane bane decor mikká só, Filistinor musolman ókkolore zominor malik banai na naki no bana? Kacmirir musolmanor zominor malik banai na naki no bana? Afganistanor musolmanor zominor malik banai na naki no bana? Ó musolman ókkol, duniyar kafer ókkolore tawakkul gora félai do, duniyar president ókkolore tawakkul gora félai do. Allah saá de óile cúnali Arkanor zominor malik banait fare de yián kolbor bútore rakí nizor zominor mazé kodom dibolla toiyari lo. Ó cababul muslimin, ó zuan ókkol, tuáñr zuan kelir somporke zodi sual goré de óile, tui zeno Allare hoi faro, "Ai Allah, ai Allah, añí Arkanor zominor mazé zuddor moidanor mazé cóhid óilam de, añí hakiki cóhidore ze rokto añár córilor mazé foijjíl, añár hóoror mazé foijjíl, Allah, e hóor diyoré añáre koborostánot diyé de, añár zen hannan haçi félaiye, han yián haça sóho añáre koborostánot dil de Allah. Arkanor zomin loibolla rokto dilam de, añí cóhid." En hoiyóre hoit faro fán, Arkanor zominor mazé rokto dibolla, cóhid óibolla, soledde halotor mazé añí donottún fikir yián sára dini talimor face face Kurani modarasa bondo gorí no fariba, moktob bondo gorí no fariba, modarasa bondo gorí no fariba, Furkaniya bondo gorí no fariba. Ei Furkaniyar usila loi, moktobor usila loi, madrasar usila loi, zuan ókkol zeéñtte Arkanor zominot zaibolla tamanna goribo, اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. Hái Allah, ze cúnali zominor manúic félai ragí Allah. Hái Allah, zomin yiánor mazé zaibolla, hái Allah, zuan sóho añára beggúnor bútore takot foida gorí do. En hoiyóre zodi azinna finna e dóne zodi Allar dorbaror mazé zodi ki gorí de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, tamanna gorí de óile, arzu gorí de óile, Allah pak Robbul Alamine zominor mazé rokto dibar ekkán mouka milai dibo. En no ze zomin yiánor mazé zaiyum, hodún loibo ar hodún zaibo, hodún háibo ar hodún uwaiccá tákibo, en no. Zomin yián loibolla ze somosto manúic ókkolor hissá tákibo, Allaye ítarar sommanore duniyait barái dibo, ahératot barái dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor sobabiyot yiánore zodi one sóhi torika loi zodi haçaibolla soón de óile, somoi soledde eçé madrasa wala madrasar talimor face face zuan ókkolore torgib diyóre Arkanor cúnali zominor malik bonibolla toiyari no loidde óile, añí done kiyamotor maçor din Allah taala ze sual goribo, sualor juab dibar añí donottún suzug no tákibo. Allah zodi hoó, ó sobab ól, tuáñr zuan kali yián kiyór mazé haçai felaiyó? Tuñí zena gorar mazé haçaiyó, naki zuwa kélat haçaiyó, naki nica hánat haçaiyó, naki duhabazir mazé haçaiyó, naki endilla mod hár mazé, yaba bebsa gorar mazé haçaiyó? Hon torika loi tuáñr zuan kali yián haçaiyó? Endilla zodi sual goredde óile, añí ekdin Kintu añára zeno Allah pak Robbul Alaminore kiyamotor maçot hoit fari, "Ai Allah, Arkanor zomin loibolla añí nizor fuainor cúndoijja no sai, añí ma bafor cúndoijja no sai, añár bou fuar cúndoijja no sai, añí, ó duniyar musolman ól, Allar dorbarot zaiyóre zeno e hotágan hoit fari fán, ai Allah, Arkanor cúnali zominore loibolla añí duniyar zominor mazé Allah nizor fuaindor gór barir cúndoijja no sai." Allah hoibo de, "Ó cóhid, sadaron manúcor hácor ar tuáñr hácor ek zagat óito no. Sadaron manúcor jonnot, tuáñr jonnot ek dhoilla óito no. Allah pak Robbul Alamin tuñí cóhidor mortobare nobi ólor fúañre milaiyóre, nobi ólor fúañre Allah estanor mazé, jonnotor mazé gúm zaibar bebosta gorí dibo." Alhamdulillah. Etolla Allah hoódde, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Ó duniyar musolman, rasta nai buli mone no goijjó, ze zeddúr fikir gore, zeddúr mehénnot gore, Allah fikir onuzai, mehénnot onuzai, Allah sára pitibir musolman ókkolor fikir sai, mehénnot sai, Allar rasta cúdu ekkán no. Duniyar kafer ókkole zodi rastar mazé beriged diye de óile, duniyar kafer ókkole zodi rastar simet gorai diye de óileyo, Allah taala en kudurotor rasta bebosta goribo, cúdu ekkán no, لنهدينهم سبلنا. Allah pak Robbul Alamin cúdu ekkán rasta no, en en rasta ókkol toiyar gori dibo, ze rasta Allah Filistinor musolmanor Hamas ókkolore toiyar gori diye, subhanallah. Ze rasta Afganistanor musolman ókkolore toiyar gori diye, endilla Allah cúdu ekkán rasta no, bohu dóronor rastar bebosta gori dibo, alhamdulillah. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, nizor sobabiyotor kontrolot rakí, zenar gunattú basi, sokor zena, hátor zena, théngor zena, nizor feçore háramiyotottún basi, nizor zobanore manúcore hoctho donottún, manúcore háraf jinisor dawot donottún basi, nizor zobanore Kuranor dawot, hádisor dawot, nizor feçore halaliyotor dawot, endilla nizor somosto azai juarore halali rastar mazé estemal gorí zodi aññí zodi duniyattú zaito saidde óile, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aññí onore hoekkán torika dehái diye, erfore céc ói zaibo. Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu riwayat gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hoódde añárare Allar nobi hoódde, يا معشر الشباب, ó zuan ókkol, من استطاع منكم الباءة فليتزوج, hoódde tuáñra zodi honókiyót zodi cokti asé de óile, nizor bou fuain hábaibar takot zodi zurai faijjó de óile, hoódde tuáñra biya cádi goró, فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tuáñra zodi endilla halali torikalla zodi biya cádi goijjó de óile, tuáñrar sokor hefazot óibo, tuáñrar corom zagar hefazot óibo. Zuan ókkolor nizor corom zagare, nizor sokore, nizor azai juarore zodi hefazot goitto saidde óile, añárattún halali foddoti loiyóre nizor corom zagar estemal gora foribo. E behalali torikalla zodi añára nizor corom zagar estemal goijjí de óile, zuanor cokti hótom ói zaibo, zuanor takot hótom ói zaibo. Ze somazot, ze decót zuanor takot, zuanor cokti hótom ói giyói, manúic ín añdá sára ar kessú noó. Manúic ín duniyar zominor mazé añdá, manúic ín duniyar zominor mazé dec hára, zomin hára, cokti hára, takot hára, manúic ínor sikiuriti hára boni zaiboi. Etolla aziyar mahfilor mazé zedún zuan ókkole onora mahfil kayem goijjó hoctor maiddome, Allah pak Robbul Alamin onora sóho zedún zuan ókkol asé, somosto kemfor mazé e Kutufalong 1 nombor kemfor zuan ókkolor, torun ókkolor coktir mikká sai, Allah sára duniyar hás gorí 40 lokko Rohingya musolman ókkolor, zuan ókkolor coktir bútore Allah Arkanor zominor, Arkanor zominor muhabbot golai di, e cokti zominor mazé biyai gorí, zominor dusárabar malik bonibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aziya zuan ókkole